Fy enw i yw Steffan Rhys Thomas, disgybl yn Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf, Caerdydd. Rydw i wedi ennill y wobr gyntaf yn y gystadleuaeth adolygu ffilm, gyda adolygiad o An Inconvenient Sequel, Truth to Power, ffilm am gynesu byd eang gyda Al Gore yn syrenu. Mae gen i ddiddordeb mawr yn y broblem o gynesu byd eang, ac o ganlyniad roedd y ffilm hon yn fewis amlwg i'w hadolygu. Rwy'n credu bod angen mwy o ymwybyddiaeth o effeithiau gynesu byd eang er mwyn newid trywydd y byd, ac mae'r ffilm hon yn arferchog i'n helpu gyflawni hyn. Dyma ddetholiad o'r gwaith. Mae'r ffilm yn anhygoel gan fod Al Gore yn siarad am broblem sy'n ein wynebu ni gyd mewn ffordd diddorol, ac yn llwyfo i fenu'r gynulleidfa i feddwl yn fwy dwys am y pwnc. Mae'n eich perswadio i wneud rhywbeth i helpu ddatrys y broblem newid hinsawdd, trwy ddefnyddio'r wybodaeth ddiweddaraf ac apelio i reswm yn ogystal â theimladau.